Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ketemu kembali, salam sehat terus teman-teman. Mudah-mudahan semua teman-teman dalam keadaan sehat-sehat aja ya. Yang sakit semoga Allah berikan kesembuhan dengan lekas. Oke teman-teman, kali ini kita kehadiran nih iMac yang 21,5 inch ya. Tuh 2015. Ini tak punya kasus sebenarnya, ini hanya mau upgrade SSD ya. Masih menggunakan HDD ya. Jadi agak lemot. Jadi mau kita upgrade ke SSD. Ini RAM-nya 8 ya, 8 GB RAM-nya. Terus ini kalau upgrade RAM bisa nggak ya? Mungkin ada yang nanya ya, pasti bisa lah. Tapi kayaknya ini onboard ya, biayanya pasti agak sedikit ya mahal lah kalau mau upgrade RAM juga gitu. Makanya ini pelanggannya, customernya lebih memilih upgrade SSD aja. Nah sih ya RAM 8 sih udah cukup ya. Cara ini kan LPDDR kok gitu. Harusnya ini LPDDR nih. LPDDR 3 tadi ya. Oke teman-teman, gimana prosesnya? Kita pantengin nanti di kondisi bongkarnya. Yuk kita lanjut. Oke teman-teman, ini kita proses buka ya. Kita coba perlahan ya. Mau dari sini, mau dari sini, mau dari sini, dari sini sama aja sih. Yang penting ya gunakan yang tipis ya. Nggak usah yang tebel, nanti berpotensi memecahkan apa ya namanya dari sini ya. Pelan-pelan aja teman-teman. Ini bisa lihat di sini. Ini rapat banget ini. Ini keliling aja kok. Ini lem keliling. Ya kita hanya perlu menyeset aja. Kalau ternyata keras ya bisa ditaruh kontak cleaner ataupun alkohol ya. Nggak usah terburu-buru, santai saja. Dia beberapa kali ini dia sampai bisa dalam begini ya. Lalu nanti kita angkat, nanti kita proses di video ini yang angkatnya lagi ya. Oke, di sini ada kabel ya, ada kabel suhu, kabel apa namanya LCD yang harus kita buka. Satu nih, tarik lagi, ini jangan lupa dibuka penguncinya, lalu kita tarik ini. Maaf kalau nggak begitu nampak. Nah ini cuma dua aja kabelnya teman-teman. Ya, ini sudah bisa kita geser lagi yang paling bawah ya. Coba kita berdirikan ya teman-teman ya. Kita berdirikan biar lebih gampang ya. Iya begitu. Nah kita harus mengeset bawahnya ya. Di bagian bawah ini juga harus diseset. Ini sudah terbuka ya. Di sini juga terdapat lem yang harus kita buka nih. Seret. Iya. Di
sini, sebelah sini juga teman-teman ya, bisa kita tarik. Seret, mantap. Iya, dan sudah bisa kita angkat LCD-nya. Sedap ya, gampang ya. Hehehe, cuma ngeri-ngeri sedap. Oke teman-teman, sorry ada yang nyanyi-nyanyi, nggak tahu juga sih nanti ya itu kena atau enggak sih ke YouTube-nya, tapi ya kita coba aja ya. Ini tinggal buka aja sih biar kita tukar ke SSD, sangat gampang setelah buka layar. Resikonya hanya kita di kondisi buka layar yang paling tinggi, itu resikonya dibuka layar. Sangat gampang sekali kalau yang ini sih ya, tinggal mudah-mudahan ya nggak ngefek ke video ya. Ini tinggal dicabut ini ya, ini udah, ini kita pasangin lagi SSD, lalu kita nanti install ulang. Hanya itu aja sih ya, ini dia bawaannya ya teman-teman. Mudah-mudahan gampang ya. Iya, ini penampakannya setelah kita buka, nanti kita pasang lagi ya. Dan jangan lupa kasih double tip ya, lagi keliling ini udah kita tambah. Oke teman-teman, berisik banget anak-anak ya, sorry, ini ada yang nyanyi, ada yang apa ya. Ini kita udah kedatangan SSD nya ya, tinggal pasang aja ya. Kita langsung rakit dan pasang ya, kita gas. Oke, ini tinggal kita pasang teman-teman ya. Kita pasang, kita presisikan kembali, lalu kita kunci lagi ya, pakai ini klemnya ini. Jangan lupa dikunci kembali, tinggal dikunci aja sih, tidak ada yang sulit, semuanya masih ya, karena memang SSD harddisk bawaan juga memang 2,5 inci ya, jadi benar-benar presisi, nggak ada kendala apa-apa, tinggal dikunci aja. Oke ya, kita coba dulu tampil atau tidak nanti ya, kita pasangi LCD, kita coba tampil, bersihkan, jangan tinggal sampai alat-alatnya tinggal ya, jangan sampai tinggal alat-alatnya. Sebelum kita pasangi kembali ke LCD nya, pastiin semua. Nanti kita tes aja dulu, jangan buka dulu ini double tipnya ini. Nanti kalau kurang double tipnya mungkin bisa teman-teman pakai lem LCD ya tambahnya ya. Oke, kita lanjut. Oke teman-teman, ini masih kita coba pengetesan ya, ini masih kita lakban aja. Belum kita pasangi kembali, kita cek dulu apakah SSD nya terbaca. Ini udah hidup, udah tampil, kita coba tes dulu ya. Inilah kalau retina ya, bercak dia ya, harus dilap lagi nanti nih. Kita pastiin dulu apakah di disk utility dia sudah terbaca ya. Oke teman-teman, dia terbaca di sini ya. Ini sudah terbaca tim 12531 TB. Ini dari media ini 1 TB ini. Oke ya. Saatnya kita pasang kembali dulu, nanti kita install ulang ya. Yuk kita lanjut. Oke, ini kita lakukan install ulang. Kita clean ulang dengan macOS Monterey ya. Jadi nanti setelah selesai baru kita pasangi kembali, kita presisikan semula, kita buka lagi lakbannya ya.
Sebenarnya sih udah pasti sih tadi itu ya, kalau SSD-nya baru kok gitu. Cuman ya alangkah lebih baik daripada nanti kita jadi 2 kali kerjaan. Lebih baik kita pastiin ini kita install aja dulu, nanti setelah selesai baru kita pasangi kembali ya. Oke teman-teman, ini sudah kita buka ya, double pipe nya. Sekarang kita pasangi ya. SSD nya udah dipasang, kita langsung pasang ya. Oke, kita lanjut. Setelah kita pasangin lem double tap, kita tambah lagi sedikit lem LCD ya, biar nanti bisa dipastikan rekat teman-teman. Presisiin sesuai gimana kita buka ya, hati-hati, pelan-pelan. Ini LCD sangat rentan sekali ya. Lalu di sini kita pasang kembali ya LCD. Aduh, nggak nampak ya, sorry dan maaf sekali lah. Memang kita sempit-sempitan di sini ya, nyempit-nyempitan, gitu ya, bisa sih. Oke, ini udah kita pasang, kita rapatkan seperti bagaimana tadi posisi waktu buka ya. Pasang. Kita berdirikan, lupa berikan biar lebih enak ya pasangannya. Biar lembek ini, harus presisikan sedikit lagi nih. Oke, udah presisi harusnya. Langsung kita pasang ya. Bisa kita sambil lap pakai tisu, pakai air. Ini bercak-bercaknya nanti kita lap kembali. Kita bisa lihat ya, lampu. Kita lihat di sini sudah rapat ya. Usahakan fokus, dekat, perbesar aja. Bisa. Jebret. Seperti ini ya. Panelnya ini solid state.